Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Федераци хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа халӗ те усӑ кураймаҫҫӗ. Питукасси ял ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап вырӑнне тирпей-илем кӗртме подряд организацине суйлама икӗ аукцион ирттернӗ. Анчах та федерацин монополие хирӗҫ кӗрешекен Чӑваш Енри управленийӗ вӗсене пӑрахӑҫланӑ. Ӗҫ-пуҫа Вероника Павлова тӗпчерӗ. Монополие хирӗҫ кӗрешекен управлени ҫурчӗ умӗнче Алексей Павлов пӗр сехете яхӑн тӑрать. Ял хуҫалӑх академийӗн студентне Питукасси ял ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап вырӑнӗн пуласлӑхӗ пӑшӑрхантарать. Ун шучӗпе ӑна тирпейлес ӗҫе шӑпах монополие хирӗҫ кӗрешекен служба чарса тӑрать. Ҫавӑнпа кунта килсе хам шухӑша пӗлтерес терӗм, тет Алексей. Ҫӳп-ҫап купипе кӳршӗлле Ҫӗнӗ хула микрорайон вырнаҫнӑ. Вӑл ӳссех пырать. Ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ, лавккасем тата ача сачӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Светлана Липченко ҫемйипе пӗрле кунта ҫулталӑк каялла куҫса килнӗ. Мӑнукӗпе урамра уҫӑлса ҫӳреме юратать. Шӑрӑх е ҫиллӗ ҫанталӑкра ырӑ мар шӑршӑ кӗни кӑмӑла хуҫать, тет хӗрарӑм. Кӑҫалхи ҫул вӗт ҫумӑрлӑ пулчӗ, ҫавӑнпа та пире шӑшмаш ытлашши лекмерӗ. Ҫил те вӑл енчен пулмарӗ пулас, ытларах Атӑл енчен. Кӑҫал туйман. Вот пӗлтӗрсем пурччӗ, конечно, пӗр-ик раз мӑкӑрланса та илчӗ пулас вӑл пӗлтӗр. Шӑрӑх вӑхӑтра тӑвансемпе ӗнтӗ, ачапчасемпе пӗр-ик эрне каялла анчах калаҫса илтӗмӗр. Ҫак свалкӑна йывӑҫсем лартатпӑр тесе шантарнӑччӗ тесе, ҫаплах тумаҫҫӗ-ха тесе. Ӑпӑр-тапӑра Питукасси ҫывӑхне 50 ҫул ытла турттарнӑ. Малтанах кунта тарӑн ҫырма пулнӑ. Ҫулран ҫул вӑл тулса пынӑ. Икӗ ҫул каялла йӑла каяшӑн вырӑнне хупнӑ. Ӑна тирпейлеме федераци хыснинчен 122 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак ӗҫе тӑвакан подрядчике суйлама темиҫе хутчен те аукцион ирттернӗ. Анчах ун ячӗ халӗ те паллӑ мар. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков ӑнлантарнӑ тӑрӑх, ҫакӑн сӑлтавӗ хӑш-пӗр организацисем, сӑмах май, вӗсем конкурсра та хутшӑнмаҫҫӗ, монополие хирӗҫ кӗрешекен службӑна ӳпкевлӗ ҫыру ҫырни. Ҫавна май аукцион пӗтӗмлетӗвӗсене иккӗмӗш хут пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министрӗ Александр Коршунов ӑна ирттермелли йӗркесене тепӗр хут пӑхса тухма сӗнет. Ыйтӑва пӗр уйӑхра татса памалла. Унсӑрӑн федераци хыснинчен уйӑрнӑ 122 миллион тенке Мускава тавӑрса пама тивет. Ҫӗнӗ хулара пурӑнакансем вара ӑпӑр-тапӑр купи вырӑнне илемлӗ парк пуласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Хула сарӑлсах пырать, хитреленсе пырать. Кунта лайӑх сывлӑш пултӑр, атьсене ҫӳреме, выляма. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.